Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 19 tarík, 6 mac, 2024, yiántu ekkán news, yiánor mazé lekédde Mongdu elakar Labaza gram hoódde Cúdadiya, Cúdafara yó lekér eriya, táile Háirfara elaka zendilla asé, Mondur uttor asé, fara asé, híinda asé, sóyon somponno, ei aiyér de asé, order goijjé de ki, tuáñra uçí zogói, añárattún Mongdure luwa forer, añárattún Mongdure mara forer. Tóile ítara de asé goto háilla, cót de asé, ókkol aiyér de asé, héilla farar de asé, murubbi ókkol asé de, héndilla neta keta ókkol asé de, hítarar loi aiyér boilok goríyaré hoódde ki, tuáñra hoódde ki goró? Fara sáriyaré tuáñra oinno mikká zaiyaré tágoi. Te eçé nisottún de asé decóitta ókkole hoódde, aró news aré hoódde, hoódde yar age yó kessú manúic ókkol héndilla fara sári gil goi de, héndilla de asé manúic ókkol de asé 700 foijjonto, 7000 foijjonto manúic de asé mani family eriya héndilla gór sára ói giyé goi, tor sára ói giyé goi, hítarattú de asé táibar gór nái, findíbar hoor nái, háibar bát nái, héndilla ói giyé goi. Tóile manúic híinottún zodi abar gram sáriyaré zodi oinno mikká za, oinno fara zagói foredde óile tarár hálot ki óibo, héen hoiyaré de asé maincór torfóttun de asé sinta zahér gorér. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán news, ibá, yián óilde, yiánor mazé lekédde, zibá de asé Zatisonghor High Commissioner asé, híbaye hoódde Mongdur mazé ziín Rohingya ókkol asé, hítarallá de asé beca beci sinta zahér goijjé híbar torfóttun. Kiyólla hoilé, zibá de asé, ei Zatisonghor High Commissioner Volker Turk asé, híbaye goto háilla ekkán statement lamaiyé de, héçe hoódde Rohingya ókkolla buli de asé beca beci sinta lager. Hítara de asé, ei addi de asé military loiyaré maramari óibo de híanolla, ei torfóttun de asé Mongdu elakare de asé sairó dhákottú gíri raikké, hítarar hálot de asé beca beci ki óit fare, nazuk óit fare. Yar agó de asé Busidong elakar mazé de asé, ei addi military torfóttun maramari ór buli hoiyaré Rohingya ókkolor uore de asé beca beci ki óiye, genocide foijjonto foóñiccé, Rohingya ókkol de asé beca beci hosto faiyé, ehón gór sára tor sára ói giyé goi. Tóile Mongdur hálot de asé héndilla óibar acongka beci dehá zar. Tóile e obostá tákile, ziín Rohingya ókkol ehón Mongdur mazé asé, hítarar obostá de asé beci háraf orikká dehá zar. E Zatisonghor High Commissioner zibá asé, híbar torfóttun de asé ziín obizuk ókkol uçédde military adde, e bagiye maramari ónor zoriya, tóile military ókkolor torfóttun otóba e torfóttun de asé héndilla maramari ókkol ódde hínor zoriya Rohingya ókkolor uore zulum aiyédde híanor de asé beca beci ki goijjé, sinta zahér goijjé. Héndilla de asé Saitu hoódde elaka híanor mazé héndilla maramari ónor zoriya de asé, héçe yó beca beci zulum háiye de asé, héen hoiyaré zibá de asé Zatisonghor High Commissioner asé, híbar torfóttun de asé clear goríyaré de asé statement or mazé ki goijjé, ei zari goijjé. Zibá de asé High Commissioner Volker Turk hoódde híbaye goto háilla statement lamaiyé de héçe Mongdur mutallek de asé beca beci sinta zahér goijjé. Yián óilde Burmese RFA r report. Tóile yiántun arekkán report, yiáno Bangladecor report, yiánor mazé lekédde ziín de asé Arkanor mazé Mongdur elakar mazé atefacé ziín de asé, mani Mongdur townor bútore manúic ókkol, musolman ókkol, Rohingya musolman ókkol asé de hítarare de asé e torfóttun de asé elan goijjé de ki tuáñra cóor sári de felo, tóile tuáñra gram sári de felo, yiánor mazé lorái óibar asé, yiánor mazé de asé beca beci maramari óibo, héen hoiyaré de asé e torfóttun de asé elan gorí diyé. Tóile zaga zaga zaiyaré de asé Rohingya ókkolore ki gorí diyé, elan gorí diyé. Tóile de asé zibá Burmese Thailand bhittik news asé de Irrawaddy hoóde, Irrawaddy news mutabek de asé ki óiye, report zari óiye. Yiánor mazé ki hoiyé de hoilé Mongdu cóoror atefacé elakar mazé zedukkún manúic ókkol asé, hítarare de asé oinno zagar mazé zaiyaré táibolla buli hoiyaré e torfóttun de asé elan goijjé. Ziín de asé military gáñthi ókkol, dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé, híin elaka ókkolor mazé military dokól gorí táikke de, ehón bortomane military de asé gáñthi ókkol asé de elaka híinor de asé dhákor dhukor ziín fara ókkol asé, híinore de asé fara híin sári diyaré loi uçí zaibolla buli de asé e torfóttun order goijjé. Ítara hoódde ki añára híinor mazé de asé ki goijjúm, maramari goijjúm, military loi añárar loi lorái óibo, tuáñra sóri tákile betor óibo, hoiyaré tarar torfóttun de asé, e torfóttun elan goijjé. Yiáno Bangladecor report. Yiántun arekkán report, yiáno de Bangladecor report, yiánor mazé lekédde ki héen hoilé military sorkar, zibá military dhoóñr zibá de asé, Min Aung Hlaing asé, General Min Aung Hlaing asé, híbar torfóttun elan goijjé de 17 tarík de asé, ekkán report mutabek elan goijjé de ki héen hoilé 2025 salor mazé de asé híbaye ki goríbo, nirbacon dibo, héen hoiyaré de asé report mutabek hoiyé. Aró de asé report yiánor mazé lekédde Bormar mazé de asé arekbar uggúa de asé ki óibo, nirbacon óibo, héen hoiyaré de asé híbaye statement zari goijjé. Mangala hoódde elaka híyanor mazé asé, ítara uggúa meeting goijjé de, meetingor thaimor mazé asé Min Aung Hlaing hoódde híbaye ki goijjé, zibá de asé military general Min Aung Hlaing asé, híbar torfóttun elan goijjé de ki 2025 salor mazé de asé ki óibo, nirbacon óibo. Kintu 2025 salor mazé nirbacon hon macor mazé óibo de yían de asé clear goríyaré no hoó. Yar agottún de asé híbaye 2021or mazé de asé, Daw Aung San Suu Kyi ttún de asé kómota hári loonor baade de asé híbaye bar bar nirbacon dibo hoileyó nirbacon e foijjonto de asé nirbacon no. Tóile abbar de asé híbar torfóttun de asé en maramari solodde thaimor mazé de asé abar de asé híbaye aiyédde bosór de asé nirbacon dibo buli hoiyóre héndilla ekkán de asé elan nama. Yíantu nisottún aró lekédde ki en hoilé de asé hítara sorkar hári loonor baade Daw Aung San Suu Kyi re bondo gorí raikké, tóile NLD party de asé bout neta kormi ókkole de asé héndilla dóri felaiyé de asé. Hén hoiyóre report mutabek de asé leikké. Yíanttún arekkán report, yíanor mazé de asé zibá zatisonghor mazé de asé zibá Bangladecor torfóttun de asé uggúa ei maiyafua zibá de asé híbar torfóttun hoódde Rohingyar repatriation sára de asé honókkan de asé faisala nama niyolibar kessú dahá no zar. Tóile ei dhoilla bodhoilla córot ókkolor zoriya de asé 12 lak foijjonto Rohingyar de asé eçé Bangladecor mazé zaga diyaré raikké de hítararé de asé ekzon foijjonto 7 bosór fara zargói de aijjó uggúa repatriation ekzonó ki no, no. Tóile 57 baror zibá de asé odhibecon hoilé boithokot boicce híbar mutallek de asé Rohingya ókkolor halotor mutallek. Toi mitin híbar mazé asé uggúa mocuwara goijjé héçe de asé, ei hotá iín hoiyé hone hoiyé hoilé Bangladecor hesthayi mission, bárprapto hesthayi protinidhi zibá de asé Bangladecor torfóttun de asé héçe ei maiyafua uggúa de asé hesthayi protinidhi uggúa asé zibá de asé zimmadar asé de Bangladecor. Híbar torfóttun de asé zibá ei zatisonghor de asé boithokot boicce, boithok híbar mazé asé hás gorí híbaye de asé clear gorí hoiyé Rohingya ókkolor de asé sobsaite uttom ala somadan óibo de mani faisala nama niyolibo de óile ki óibo de ki tarár faisala onor ekkán fot asé de yían óile repatriation, ítara de asé beca beci repatriationor mutallek de asé zur diyaré hotábatta ókkol. Óile de asé héçe bútore aró hotá iín ó hoiyé uwá ziín de asé ba Mongdu elaka mazé de asé manúic ókkolore ei zimmi gorí gíri raikké ba tará de asé dukkót asé, zalai de féler, furai de féler, tará de asé mardór gorédde híinor mutallek ó de asé. Ar de asé bibinno manúic ókkolore de asé héndilla militarir mazé gólaibolla cesta gorédde híinor mutallek ó de asé hotábatta bekkún tuliyaré aiccé. Tóile tarár torfóttun de asé beca beci ei Arkanor halotor uore de asé sinta zahér goijjé. Tóile acá gorí ei yián óilde ei Bangladecor report. Tóile yiántun arekkán report, yiáno Bangladecor report, ziín de asé Rohingya kempor mazé goto raitta de asé zor dóonor zoriya de asé haindá báñgiyaré manúic moijjé de, binná de asé nozon foijjonto moijjé en hoilé yá de asé ekkuare tará kúlasa report mutabek de asé zana giyé de ki 10 zon manúic moijjé, ziyán de asé Koksbazar Rohingya kempor mazé ziín faár báñgiyaré de asé manúic moijjé héçe, mani mora bariyaré 10 zon óiye. 19 tarík duijja de asé zibá Ukiya thanar bárpatto OC Shamim Hossain hoódde híbar torfóttun de asé reportaroré clear goijjé. Yar age nozon mora óileyo de asé, tarfore aró ekzon mora bariyaré de asé 10 zon foijjonto moijjé. Héçe bútore ziín mara giyé híba óilde 9 lombor kempor bolok I, 4 lombor bolokor Husen Ali hoódde íba 50 bosór, ar uggúa óilde Anuara Begom, híbar boyos 40 bosór, ar uggúa óilde Muhammod Salam, híbar 3 bosór, ar uggúa kemp 10or de asé Abdul Kamal, 47 bosór, ar uggúa óilde Selima Khatun, 42 bosór, ar uggúa óilde Abu Meher, 19 bosór, ar uggúa óilde Joinab Bibi, 20 bosór, ar AW ttún moijjé de híba óilde AWB bolok 42. Híba ttún moijjé de híba óilde Muhammod Hares, 2 bosór, kemp 1 ttún bolok F5 ttún moijjé de híba óilde Hutuni buli hoó, híba óilde 34 bosór. Tóile 14 lombor kempottún de asé zibá uggúa gerami moijjé híba óilde Muhammod Abdul Korim, híba 12 bosór. Tóile yián Bangladecor report. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde NLD r de asé zibá partir dhoóñr zibár nam Daw Aung San Suu Kyi hoór, híbaré de asé dóriyaré, dóri loi giyé de híyanor mutallek mani military ye híbaré kuf gorí loi zonor fore, dóri loi zonor fore 1 tarík February mazé híbaré de asé dóri loi giyé de híyano ki no goré, elan no goré, híbaré hoçé loi giyé híyano elan no gorér. Tóile de asé híbar family liyaré híbaré de asé dehá goittó no der, tarfore furafuri de asé, honókkan de asé, onusthanik bábe hoilé mani elani bábe de asé, ítara honókkan gúcona no goré, íbaré dóijje de kiyólla, dóijje kiyólla, en hoiyaré de asé gúcona no gorar baade, hé duror mazé híbare híbar femili lore dehá goitté de héndilla yó nái. Ar de asé íba NLD torfóttun de asé, ei yián NLD r uggúa boiçók óiye de, boiçókor mazé de asé hotá yián hoiyé. NLD torfóttun aró hoódde ki yián goijjé de hone, héen goillé military zibá General Min Aung Hlaing asé, híbaye goijjé, híbaye de asé endilla beci berahami sáte híbare dóriyaré golai raikké, den ki híbar femili lore hotábattir uddá hoitó no der, héen hoiyaré. Aziya de asé, aijja Aung San Suu Kyi r zibá de asé zormodin asé, híbare 79 bosóror zormodin falon gorédde thaimor mazé de asé NLD r uggúa ei partir torfóttun zibá de asé Daw Aung hoódde híbaye de asé hotá iín riportarore kiliyar goijjé. Tóile híbar de asé, híbar boyos ehón ek kom 80 bosór foijjonto óiye, híbare de asé aró nisottú lekédde 30 bosór foijjonto, 33 bosór foijjonto sáza yó mariyaré de asé híbare golai raikké honó kosuri sára. Héen hoiyaré leikké, acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.